Zaj xov xwm no yuav muab hais rau cov poj niam cem cem cov txiv neej hais tias koj txiv koj tsis muaj zog li, es cas koj tsis txawj mus khwv noj khwv haus li. Tab sis hais tias yog thaum koj tus txiv tseem nyob ces koj saib nws tsis muaj nqis na. Tab sis thaum nws txog lub txim zoo no lawm ces nws txog lawv muab khi li no na, txaus hlub kawg nkaus li na. Yog tias nws yog ib tug neeg, nws mus khwv noj khwv haus, ib pliag ntshis nws cia li mus txhaum cai li no lawm ces tej me tub me nyuam yuav poob, yuav tsis muaj niam yuav tsis muaj txiv nrog nws nyob li. Ces yuav muab coj lawv muab ntes coj mus kaw lawm ces thaum ntawd ces tus txiv txoj hauj lwm ces tsis muaj neeg los pab tus poj niam lawm ces thaum ntawd tus poj niam ces tsis muaj neeg los pab li na. Ces nej saib saib nej tus txiv hlub kawg nkaus li thiab, txawm yog yus niam yus txiv los yus hlub kawg nkaus, txawm yog luag niam luag txiv los yus yeej hlub kawg nkaus li cov phooj ywg. Yus ua niam ua txiv los ua txij ua nkawm los txhob muab tus txiv cem cem thiab txhob muab tus poj niam cem cem. Txawm yog poj niam los ib yam, txawm tus txiv neej los ib yam. Yog tias thaum muaj tus txiv lawm ces zoo li tias koj muaj ob sab tes no yom. Thaum tias koj tsis muaj koj tus txiv, koj tsis muaj tus poj niam lawm ces zoo li tias koj tsis muaj ob sab tes, muaj ib sab tes lawm xwb ces thaum ntawd koj ua yam twg nws tsis muaj zog li lawm na. Ces hais tso tias peb sawv daws yuav muaj txij muaj nkawm lawm ces txhob muab yus tus